Beuet Yasin bak ureuëng nyang ka habéh umu. Iba huköm. Nabi neupeugah lam hadis, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Baca olehmu di ateueh ureuëng nyang maté kamu akan Yasin. Kheun Nabi. Geutuléh lam Hasyiah Jamal, hadis nyan geutasheh lé Ibni Hibban. Kemudian, wal muradu bihi, maksud ngon ureuëng maté inan muhtadar, ureuëng nyang lam keuadaan sakratul maut, arab maté, berarti kon ureuëng maté. Pakon ureuëng keuneuk maté, kheun Ibnu Hibban. Kareuna lafai ala, inan ala mautakum, geupakèk keu nyang bisa mendengar dan nyang bisa menanggapi. Ala. Andai kata inan geuyue baca keu ureuëng maté, maka Nabi kon ala mautakum geukheun. Nyan kheun ureuëng nyang peugah inan kon ureuëng maté, teutapi geukheun inda mautikum, di sisi ureuëng nyang ka maté. Ka. Berarti alasan ureuëng nyang peugah bahwa geuyue baca Yasin inan keu ureuëng nyang keuneuk maté, kareuna inan lam hadis nyan na lafai ala. Lafai ala nyoe menunjuki untuk tapeudeungoe ureuëng nyan. Nyang deungoe meusti ureuëng nyan udeb, nyan kheun ureuëng nyang peugah nyan. Contoh jih takheun lagèe nyoe, "Qara'tu ala syaikhi." Lôn baca ateueh gurèe lôn. Nyan berarti gurèe teuh udeb. Ka nyan? Lôn baca ateueh gurèe lôn. Ka. Ateueh dasar peumahaman nyan, peue beutôi teuma han jeuet tabaca keu ureuëng nyang ka lheueh maté? Jeuet. Pakon? Kareuna ala nyoe geupakèk keu nyang deuh deungoe. Manyét deuh deungoe. Keu bukti manyét deuh deungoe, Nabi watèe geujak bak kubu geubi saleuem. Deuh deungoe peue han? Deuh. Lheueh nyan lom geupeugah lé Nabi, manyét nyoe lam kubu deuh deungoe tapak silop ureuëng nyang jak ziarah ureuëng nyan. Deuh deungoe peue han? Deuh. Watèe manyét deuh deungoe, maka manyét inan ngon makna manyét. Sabab lam bahasa Arab na dua. Na makna hakikat, na makna majaz. Meunyoe hakikat makna asli, meunyoe majaz kon lé makna asli. Contoh jih meunoe. Ra'aitu asadan. Lôn kalon rimueng, nyan rimueng jeuet dua macam. Jeuet rimueng, rimueng biet-biet, jeuet rimueng ureuëng teuga lagèe rimueng. Ka. Meunan cit bak mauta nyoe, iqra'u ala mautakum. Nyan inan jeuet dua macam. Jeuet maksud manyét inan manyét biet-biet, nyan makna hakikat. Jeuet maksud manyét inan ureuëng karab maté, berarti hampir maté. Ka. Tadong ateueh haba Ibnu Hibban, maka geuyue baca Yasin keu ureuëng nyang karab maté. Apakah salah tabaca Yasin keu ureuëng nyang ka lheueh maté? Han salah. Pakon? Kareuna alasan Ibnu Hibban geuyue baca Yasin maksud inan maté inan ureuëng karab maté, kareuna inan na lafai ala. Lafai ala nyoe menunjuki bahwa untuk tapeudeungoe. Ka. Sedangkan lam hadis Nabi, manyét nyoe deuh deungoe. Nabi pernah geubi saleuem watèe geujak lam kubu, dan na pernah Nabi keujadian bak kuburan Qalib, bak Badar. Nyan Nabi neupeugah haba ngon manyét nyang na lam kubu. Na ka rasa ka sidroe keuh ata nyang ka neupeugah lé Allah. Nyan na ka reumpok rasa ka, geukheun bak musyrikin nyan. Nyang awai awak droe ka ingkar Allah. Man Nabi meuseu han deuh deungoe, na geujak peugah ata nyan. Han kan? Han geubi saleuem kan? Han, man tapeugah teuk, nyan khusus keu Nabi, hana bukti nyang menunjuki untuk khusus. Dan Nabi neupeugah bahwa manyét nyoe ureuëng lam kubu deuh dideungoe silop ureuëng nyang jak ziarah. Membuktikan manyét nyan deuh dideungoe. Cuma tanyoe mantong hana tateupeue. Watèe ka meunan, maka manyét inan sah ngon makna manyét. Berarti jeuet baca Yasin keu ureuëng nyang ka lheueh maté. Satu alasan. Ka saboh. Nyang keudua, maksud inan geuyue baca Yasin keu ureuëng maté, tapi maksud jih ureuëng karab maté adalah han geubi baca Yasin keu ureuëng nyang ka lheueh maté, kareuna nyang paleng peunteng lheueh meuninggai ureuëng adalah tajhiz. Seumanoe, peukafan, seumayang, seumiyueb, nyan nyang paleng peunteng. Kon beuet Yasin. Ka nyoe? Ka. Beurarti ilat han geubi beuet keu ureuëng nyang ka lheueh maté kareuna peureulée laén, yaitu tajhiz, untuk mempersiapkan manyét. Berarti ingat, alasan han geubi beuet keu ureuëng nyang ka lheueh maté, geuyue keu ureuëng nyang karab maté kareuna alasan jih untuk tajhiz manyét. Adapun apabila hana ditajhiz laju, maka hana masalah untuk beuet kareuna ka gadôh alasan, gadôh huköm. Contoh jih, meuninggai ureuëng teungoh malam, na peukafan laju. Apa masalah man tabeuet? Nyan. Jadi, lam kitab geukheun al-hukmu yaduru ma'al ilat. Huköm berputar beserta ilat. Na huköm, na ilat, na huköm, hana ilat, hana huköm. Berarti, pakon han geubi beuet keu ureuëng nyang ka maté, han geubi beuet Yasin meuseu secara khusus. Ka nyoe, pakon han geubi? Kareuna untuk tajhiz. Berarti han geubi beuet kareuna alasan jih untuk tajhiz. Seumanoe, peukafan, seumayang, seumiyueb. Adapun di saat hana alasan nyan, maka kon hana peue-peue beuet. Nyan meuninggai ureuëng teungoh malam, ka hana seumiyueb laju, hana seumanoe laju, hana peukafan laju, hana seumayang laju, hana masalah beuet, pakon? Kareuna hana alasan. Gadôh huköm. Ka. Kadua. Nyang keulhée, geuyue keu ureuëng nyang meuninggai meudoá. Meudoá geuyue keu ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan keu ureuëng meuninggai nyang geuyue meudoá. Ka, peurtanyaan. Seugôt-gôt doá kon nyoe baca Quran? Seugôt-gôt doá baca Quran. Nyang gôt that di antara Quran-Quran, termasuk ayat surat nyang paleng unggul, kon nyoe baca Yasin? Meuputra masalah. Meudoá jeuet, baca Yasin han jeuet, kon gura bacut na. Gura. Berarti jeuet. Hana masalah nyan. Ka, na sunnah, sunnah. Soe peugah sunnah nyan? Ibni Rif'ah. Ibni Rif'ah. Ibni Rif'ah nyang peugah sunnah beuet. Berarti mandua boh surah beutôi. Beuet bak ureuëng karab maté beutôi, beuet bak ureuëng óh lheueh maté beutôi. Nyang bék peugah bid'ah. Meudum meudoá jeuet, apalagi baca Quran, leubeh aula jeuet. Nyan. Meudum saleuem deuh ideungoe lé manyét, apalagi Quran. Assalamualaikum, biôh sagai deungoe. Assalamualaika ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Deuh ideungoe lé manyét. Apalagi Yasin 43 boh ayat inan han deuh ideungoe. Rak klo di manyét. Nyan meunyoe tapeugah alasan manyét han deuh ideungoe. Nyang karena na hadis yang menyatakan bahwa manyét nyoe deuh ideungoe.